Nā, ki ētahi atu kaupapa i āianei, kua whakatū rāhui tētahi rōpū Māori o Te Tai Tokerau ki runga whenua mana hītori, mana ahurea hoki o te rohe. I tēnei wā he whenua tāpui te whenua e kōrerotia nei, engari kei te whakamahia e tētahi umanga hanga waka, me te aha kāore tēnei rōpū Māori i te whakaae ki tēnā. Kei Ōpua te punua whenua e tohea nei, arā, kāre e tino tawhiti i Paihia, otirā kei te raki o Whangārei. Kāore te ua i whakapōrearea i a rātou. Hei konei tātou i tēnei ata. Kei te whawhai te rōpū o Te Whare Tapu o Ngāpuhi me te hapori mō te kaitiakitanga o tō rātou moana o Pikopikoiwhiti me ēnei whenua i Ōpua. Ko te heke iho, ko te mate iho te mauri o tēnei moana tapu. Kaitiaki, mana whenua, mana moana, mana tangata. He whenua rāhui tēnei kei raro i te Kaunihera o Te Tai Tokerau ki te Raki. Hei tā Te Whare Tapu, kei te Kaunihera te tikanga ki te aukati i te whakamahinga o ēnei whenua e tēnei kaihanga, kaiwhakatikatika poti. Kia mahi tonu a te, ngā kaunihera, te Kaunihera o Te Tai Tokerau me te Kaunihera o Te Hiku i ngā ture kia tiaki i te mauri o tēnei moana tapu o Pikopiko-i-whiti. He kaupapa tukuna i a Ihoa ma runga i a mātou kia whai huarahi Ā, hakatakato tēnei kaupapa i mua ki a mātou, ā, kia whai oranga mō te katoa. Hei tā Marks anō, he āhua nui hoki ngā kerēme tiriti ki ēnei whenua. Ko ēti o ngā whenua i konei, kāore i te tiakina e te ture whenua rāhui, koirā tonu titi o ngā raru. Kia aro tonu tātou ki ngā ture kua whakarite mō ngā reserves, Reserves Act. Hei tiaki Marika nga tangata o tenei wahi. Kua 17 tau tēnei take e haere ana, heoi e kore rātou tō rātou moe kia noho wātea tonu ngā whenua nei. Anzac Pikia, Te Karere.